para eksekutif nampak kan kita kesini ketum kuba nilai UI menin kesini alor cukup news kami jongga silong mail kebong syakhan kesenyang Uttar Pradesh Bandrung Shah Meghalaya menghaplut ke Assam Degree Farmer Association atau Summer so habang UI kan news yang concern agak beda bertani nama apa nistu syaiba itu ke news ini kela keren buat kila yaitu hero bah timut pen supply ya kini kesenyang sipo Meghalaya so ya ke bang ikwa ban ong kena por kalong ba ho ya kita gajeng wanra gajeng ki ya kesenyang lane kino kijaj jingri ane kijaj do mana bar ngidun kam ya kesenyang gimana ba ya kita gede gajeng syang imla ban len namar ba ngimla ban ong ban penbiang tang dagi senyang ki bangi niri ki bade ki lokal ki jungi hang hapok state gajeng ngidun kam ya kesenyang gimana bar tang ba ada ki wanra kesenyang gimana baru ngikwa kita kesenyang ke belum fit and then kita adon kita ke health certificate ini kita belum fit pan bam belum fit pan shodo apa state Meghalaya gajungi margane kum sebentar ngila bang ba ada kin wanra kesenyang kita krem don kita ke health certificate ke babyang lane krem kimdei kita ke belum fit pan bam kane kan kita mandi madyong what ya ke health condition jonga jongpi jong bubun balang jong ke state Meghalaya jungi kinong sunong jong ke bru hinutrap dan sekataru kala ban kita ya ka ko ya ka health condition jonggi kisnyang markane gede kepang jongga American swine fever kane kala ban kita mardor ya ki jingri ki jundup ki jungi ki bade kisnyang ki bangiri ye sodo ngi ba mapo state ka jungi ke kumtahi hakane kesing la yo ban ya kendu yo disi bade pe dikmi naga mata ka baha kamiat ka imlang salang apo gedongga apo ka state Meghalaya jangi jungi kamtam mat apo gedong ri boy ka jungi ba kin sange no mardor ya kene kecingcalan ya kene kisnyang napo Uttar Pradesh kumang lagi ya kinus magadon kene ke American swine fever bakin sange no mardor bakin nom dei shu hiraban ban supply lane ban wanra kita kisnyang ke ban po Uttar Pradesh ban wan supply po Meghalaya ga jungi kat makimla ban penbiang hamtam ka veterinary department ni tentu juru ya ka veterinary department hi bakan penbiang hamtam ki checkpoint bukan ai bukan cek atau kilong ne am fit ban supply po state gajungi nang bakane kan wanra na kamta songsuk songskai na kamta dubun ki balang po kadong kathan gajungi hi kamta po state Meghalaya hi borokobai so akabangi layo bani kram do bisi lakular hero ya kata makin take action ya kane mardor hi makin le ya kabadon kam makin stop swakat to kan ya kat bom patliar ne kam kat bom patkhut kene gapang akabide bat kacing calan ya kesyang po state gajungi kamtam ngidon hangne ki livestock kum ka livestock ka badon hapo sumer umbang hang teru ngimtip hato kade illegal ne legal ne hato ki biang ne am ki kot kisla namar kituru kisim kisyang ki banabar ya gitu go stock ro ya dising layo banekran te kinsa like inspect bat kinsa ayo hero ya ke badon kam so ka badon kam he kade na mata ka veterinary department makin bu no ya ki checkpoint makin check amta ki kot kisla itu kisiang ke bawah nabar banwan supply for state ini. Tanggap dah, polisi pun polisi jalan.